Pratili podizanje hrama Božjega, koji je središte makedonske pravoslavne crkve u Zagrebu, ali i Hrvatskoj. Pravoslavna crkva, Ohridska arhijepiskopija, na svojata redovna sednica, održana na 28. mart 2023. godina, razgledovajki go prašanjato za dodelovanje na crkovni odlikovanja, soglasno člen 24.36 od Ustavot на Македонската православна црква Охридска архиепископија, по обстојна дискусија ја донесе следнава одлука. Светиот архиерејски синот на Македонската православна црква Охридска архиепископија ја одликува владата на Република Хрватска со орден на Свети Климент Охридски од прв ред. Одличието орден на Свети Климент Охридски од прв ред се доделува на владата на Република Хрватска за помошта и соработката при изградба на храмот Света Злата Мегленска во Загреб. Орденот да се додели на денот на осветување на храмот, одлуката да се достави до владата на Република Хрватска, Европската православна епархија и архивата на Светиот архиерејски синот. Председател на Светиот архиерејски синот на Македонската православна црква, архиепископ Охридски и Македонски господин Стефан. Архиепископе Охридски и Македонски монсиньоре Стефане, поштовани митрополите, европски узорити господине Тимен, поштовани митрополите Тетовско-Гостиварски узорити господине Јосифе, поштовани протојереру Ставрофору Охридске архиепископије Македонске православне цркве у Хрватској, драги отче Кирко, поштовани црквени великодостојници, поштовани монсиньоре Новак, Отче бискупе, драги владо, директоре Корен, драго ми е да смо овде сви скупа данас на овако великој пригоди, заиста повјесног карактера за македонску мањину у Републици Хрватској. То меѓусобно поштовање његујемо, уважавамо се и не само што знаме примерице колико е Маријана била ангажирана кога смо скупа били у Европском парламенту, то е политика цијеле владе Република Хрватске, подпоре Македонији и македонцима и на европском путу и на путу политичке, господарске, културне, трговинске сурадње које имамо и које је изразито важно и које се манифестира у свим аспектима. Мина заговарала, не знаю, што је